ka jeno bana ba rona ba tsuba ntho engwe tjena ya plastic ya metsi tjena ke tsebe ba ibitsa eng ba re ke lampi lampi ke a ke tsebe bubbling king ba ke ngwane swa mpolella a re ke bubbly hubby ore ba etsa ka mo wena mo mamedu ha ke tsebe nna ke no kopa ntho e ke sa itsebeng a ibitsa ape a re ke hubby lubby man yona eo mo mamedi a ratehang batho ba ya ikopa bana ba rona ba ikopa ka jeno ba phela ka yona ntho e re sa itsebeng rona batho ba baholo ba bang ba bona ka bomadimabe e ba etsetsa kotsi e bohloko mo mamedi ntho ena ya rona ya ukopa mo mamedi ntho ena ya rona ya ukopa ntho tse re sa ditse Afrika Borwa mo ha ke tsebe ho etsahetseng re a dikopa dintho kwano Afrika Borwa le tse sa di tsebeng ntho tse tsujwang ka mashala a re sa tsebeng batho ba tla ka dintho tsa di fake mona ba tla ka dintho tse kotsi ba di kenye ba di tsubise bana ba rona re eme re shebile re thotse nna ke tsebo rena ho etsaetseng Afrika Borwa Bubbly Bubbly ke a leboa ngwana mme jwale ke inepile ebe bana ba rona ba itsuba ba kene itsujwa le ke bana ba bo 17 years 18 years 16 years jo o kile wa itsuba na wena mme waka o kile wa itsuba ntwe e tswa kae ntwe o bona bana ba phafotsa musihadi ro tshaba ba phafotsa dintho ibile di tshelwa ka dikhana khore sebe ba khona o sobetsa kepisi banna ka dikhana e tshelwa ka ntho tsa boteng le bana ba banana ba kene mme ba kene ha bohloko ke ne ke bala maobane mo eneng etswa teng ha ba sa e batla ba bile ba e benne kae ba re ha re batle ho e bona bubbly ena ha re batle ho e bona re a kena ha re kopi kwano Mzansi ha ke tsebe rena ho etsahetseng re ke mabenkeleng ha ke khutla mothemo re tlo bua le wena ho hole mo re yang teng